Псапэр гуапэщ. Гудзакъэ зиӏэ цӏыхухэм къызэрагъэпэща зэгухьэныгъэхэм ӏуэхуфӏхэр щызэфӏах зауэ операцэ хэхам хэтхэм ядэӏэпыкъунымкӏэ. Жьыщхьэ махуэм и щэхухэр. Акъыл жанрэ лъэ псынщӏэу илъэс бгъущӏыр къызэринэкӏащ лъэпкъым и зы нанэ дыщэ Жухэ Хъаджэт. Хъуэпсапӏэр нахуапӏэу къыщӏэкӏащ. Фильм кӏэщӏхэр техынымкӏэ занщӏэу текӏуэныгъитӏ зыӏэригъэхьащ гъуазджэмрэ щэнхабзэмрэкӏэ колледжым и еджакӏуэхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ. Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Зауэ операцэ хэхар ди къэралым зэрыригъажьэрэ контракткӏэ мобилизацэ зауэм кӏуэ ди щӏалэхэм щӏэгъэкъуэнышхуэ яхуэхъу гуп куэд къэунэхуащ. Абыхэм ящыщщ ди хэгъуэгум псэ къабзэкӏэ, езыхэм я жэрдэмкӏэ зэхэт псапащӏэ организацэ зыбжанэри. Адыгэ-Хьэблэ Эч гуманитар дэӏэпыкъуныгъэм и лэжьыгъэм и куэдагъри и мыхьэнэри къэлъытэгъуейщ. Гудзакъэ ин зиӏэ цӏыхухэр зэзышэлӏа гупхэм къызэфӏах ӏуэхугъуэхэм зыщыдгъэгъуэзэнщ. Контракткӏэ къулыкъу зыщӏэ щӏалэхэм я адэ-анэхэр СВО-р къыщежьэм нэхъ тыншу зэгурыӏуэн щхьэкӏэ цӏыху зытхух нэхъ зэрымыгъэхъуу къызэрехьэжьащ. Ауэ иужькӏэ я ӏыхьлыхэм, я гъунэгъухэм, нэгъуэщӏ районхэм, къалэхэм щыпсэухэр я гудзакъагъэкӏэ гупым и лэжьыгъэм къыхыхьэу щӏадзащ. Иджы Помощь бойцам из КЧР фӏэщыгъэцӏэр ягъуэтауэ дэӏэпыкъуныгъэ хьэлъэхэр сэлэтхэм хурагъашэ. Сабийхэр дэӏэпыкъуэгъу хуабжьу хуей. Куэдым я сабий абы щыӏэ, оборонэр ядэӏэпыкъу щхьэкӏэ успевать хъукъым. Машинэ ихьар зэ ихьэгъуэ ихьу къимыкӏыжынкӏэ мэхъу. Ар абы щхьэкӏэ сабийхэм тӏэкӏу зэщӏыдогъакъуэ, тӏэкӏу дадоӏэпыкъур. Гугъу йохьхэр, гугъу зэрехьыр доцӏыхур, сыту жыпӏэмэ, сабийхэм дэ дапыщӏауэ допсалъэ, зыхуэныкъуэхэр къыджаӏэ, нэхъ зыхуэныкъуэхэр. Абы теухуауэ группэ создавать дыщӏри, хэтри псори сцӏыхукъым, нэхъыбэр сцӏыхукъым хэтми, Карачаево-Черкесием къыщынэкъым, ди республикэм къыщынэкъым, Москваи хэт, Саратов щыщ гуэрэхэри хэт. Псоми зи гущӏэгъу зиӏэр, гу зыкӏуэцӏылъыр къыбдоӏэпыкъур. Унагъуэ ерыскъыми хуабжьу щогуфӏыкӏ щӏалэхэр. Передовойм щыӏэхэр пщэфӏэфкъым, нэхъыбэр мыкӏуэдыну ерыскъыхэращ нэхъ зэрахьэлӏэр. Фронтым ӏутхэр зыхуэныкъуэ лӏэужьыгъуэу ямыутӏыпща щыӏэкъым, иужьрейуэ зыщӏэлъэӏуахэм ящыщщ Аслъэныкъуэ Заремэхэ я куэбжэ гупэм щыт псапащӏэ ӏуэхукӏэ къащэхуа маршынэр. Донецкэ направлением щыӏэ штурмовикхэр буханкэ жари къыщажаӏэм щыгъуэ, псынщӏэ дыдэу ахъшэ зэхуэтхьэсар буханкэ къэдгъуэтри къэтщэхуа. Абы хуэныкъуэ нэгъуэщӏ гуэрэ жытӏати, нэгъуэщӏ гуэрэ хуеякъым, именно ахуэдэ дызыхуейр жиӏа, сыту жыпӏэмэ, уӏэгъэ хъуамрэ укӏыгъэ хъуамрэ къызэрашыжын ягъуэттэкъыми. Дадэӏэпыкъумэ, нэхъ зыщӏэдгъакъуэмэ, зауэри нэхъ щӏэх иухыу, гугъу ехьри тӏэкӏу нэхъ псынщӏэ яхуэхъуауэ, къагъэзэжыну дыщогугъ хуабжьу. Операцэ хэхам хэт щӏалэщӏэхэм щӏыбагъ нэс яӏэу ялъытэным жыджэру телажьэ гупым хэлъхьэныгъэ хуэзыщӏыр мылъкукӏэ зэфӏэкӏышхуэ зиӏэ закъуэхэракъым, атӏэ зи пщӏэнтӏэпс мащӏэкӏэ е пенсэ ахъшэ тӏэкӏукӏэ къекӏуэкӏ цӏыху къызэрыкӏуэхэри куэду къахокӏ. Вакӏуэжылэ дэс Щокъанхэ Светэ и унагъуэкӏэ егъэлеяуэ псэухэм ящыщкъым, къапщтэмэ, нэхъ хуэныкъуэуи жыпӏэ хъунущ. Ауэ и щхьэ фӏехри и пенсэ ахъшэм щыщу сом минищ илъэс хъуауэ мазэ къэс псапащӏэ ӏуэхум хелъхьэ. Пенсэ къыщӏыдох, хуиту дошхэ, хуиту дызыхуейр дожей. Ди Алыхьышхуэм диӏыгъ, Алыхьышхуэм иужькӏэ а сабийхэращи, абы яхуэмыфащэрэ абыхэм яхуэздымыщӏэнрэ щыӏэкъым. Я Алыхьышхуэ, къэрал узыншэ Алыхьым ищӏыжи, ди къэралым я насыпыр ятегъакӏуи, сабийуэ щыӏэу хъуар псори дадей. Алыхьым узыншагъэ быдэр яӏэу Алыхьталэм къигъэкӏуэжхэ. Сэ сыарэзыуэ а сабийхэм яхузоутӏыпщ. Фошыгъу къыщӏэсшри, тӏэ, мис Алыхьым шыкур мис дэ диӏэ. А сабийхэр шей кружкэ ефэми нэхъыфӏ жысӏэри, фошыгъу мэшокури, дагъэ питири аргуэру сутӏыпща. Окопэ мыгъуэм дэлъхэ, а кӏэ цӏынэм хэлъхэ, уэсым хэлъ, абы дауэ яхуэмыфэщэнрэ, пэжкъэ? Си пщыкъуэм и къуэ цӏыкӏу с первых дней щыӏэ Щокъан Аслъэн цӏыкӏу. Ари щыӏэ. Ди къуажэ аргуэру мобыкӏэ Елъэщӏахэ я щӏалэ цӏыкӏуи Ренат жоуи щыӏэ. Щыӏэу хъуар зэрыщыту дэдей. Зэрысхузэфӏэкӏымкӏэ, Алыхьышхуэм жиӏэмэ, Алыхьым игъэувыӏэж хъерыгъуэ гуфӏэгъуэкӏэ, сэ мазэ къэскӏэрэ. Лӏо 3000 псор полностью къыщӏэкӏыр, тутын блокитӏ къыщӏэкӏыр, пэжкъэ? Сэ сутӏыпщыну сыарэзыбзу, иджырикӏи мис пенсие къызэщӏэсхыу зэуэ три соутӏыпщ. Апхуэдэ псэемыблэж цӏыхухэм гу лъызытэ Урысейм ис бзылъхугъэхэм я зэгухьэныгъэм и хэгъуэгу къудамэм и унафэщӏ Барлаковэ Маринэ и жэрдэмкӏэ фӏыщӏэ тхылъ зратахэм хэхуащ Щокъан Свети. Мыбдеж и цӏэ ираӏуащ Хэкум и хъумэныгъэм щхьэмыгъазэу ӏут ди щӏалэхэм дэӏэпыкъуным зи мылъкурэ зи зэманрэ тезыгъэкӏуадэ бзылъхугъэ куэдым. Дэтхэнэми хуэфащэщ пщӏэрэ щӏыхьрэ, фӏыщӏэгуапэрэ гулъытэрэ. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Цӏыху гъащӏэр илъэс бжыгъэкъым къызэрапщытэжыр, атӏэ а гъэхэр зэрыгъэнщӏа ӏуэхуфӏхэмрэ гукъэкӏыж дахэхэмрэщ. Абы и щапхъэщ мы махуэхэм илъэс бгъущӏ ирикъуа Хьэгъундыкъуей къуажэм и зы нанэ ӏумахуэ Жыухэ Хъаджэт. Дыхэплъэжынщ ди нэхъыжьыфӏым детхьэкӏа дакъикъэхэм. Акъыл жанрэ гупсысэ дахэрэ гъащӏэм къыпхрыпхауэ уи махуэщӏым уекӏуэлӏэныр хъуэпсэгъуэщ. Нэхъри гухэхъуэр нанэ къепщӏэкӏа бынырылъхухэм уахэплъэныращ. Хъаджэт гуфӏэу зэпеплъыхь ахэм ӏэрылъхьэ къыхуащӏа тыгъэ цӏыкӏухэр. Ар фӏэмылъкушхуэу аракъым, атӏэ гулъытэ зиӏэ щӏэблэ къызэрыщӏэтаджэр псэм йогуэпылӏэр, ар псом нэхърэ нэхъ беягъышхуэуи ебж. Сыхьэт. Тыншу сыхьэт бжыгъэм уеплъыфын хуэдэу ара? Сабиих дыхъут хъыджэбзищрэ щӏалищрэ ди адэм дриӏа. Ди анэр сэ сыкъилъху лӏыри, анэфӏ дыдэ къытхуэзэжри, дыкъилъхуа фӏэкӏа дымыцӏыхуу дипӏа. Беслъэней Щоджэнхэ япхъу. Хуабжьу дигъэтыншу дызыхуимыгъэныкъуэӏауэ дипӏа ди адэр зауэм хэту. Гъейри гъаблэри зыпэщӏэкӏа Хъаджэт зэи гугъуехьхэм захуигъэшакъым. Сыт къэмыхъуами, зыдэпӏыгъын хуейр цӏыху зэхущытыкӏэ дахэрати, абы текӏакъым, псэ зыӏут псоми и гур хузэӏухауэ и гъащӏэр кърихьэкӏащ. ӏыхьлы гъунэгъуи жыжьи зэришэлӏэфащ. Тэтешхуэ, ди тэтешхуэ. Нанэ апхуэдизу Катя щӏыщыгуфӏыкӏым щхьэусыгъуэ хэха иӏэщ. Ар и анэм и лъэныкъуэкӏэ къыхуэна и шыпхъу закъуэщ, зыпищӏи зыхилъхьи щыӏэкъым. И гъащӏэм уасэ щритыжкӏи къыхегъэщ зэзэгъыныгъэм и щэхур цӏыхухэр фӏыуэ плъагъуныр зэрыарар. Сыщӏалэ дыдэу сакъыпэщӏэхуа, щӏалэгъуэ срагъэхуа, я гуэныхь сыхуейкъым сэ си пщыжьрэ си гуащэрэ. Хуабжьу фӏыуэ салъэгъуа, сэри арэзы сщӏыурэ сыкӏуа. А зы илъэс ныкъуэм къызкӏэрыс щхьэгъусэри армэм яшэри. Къуэи сиӏэщ, сэ ныси сиӏэщ, пхъуи сиӏэщ, жиӏэу си пщыжь си гуащэм сакӏэрыса, арэзы сщӏыуэ. Сэри къыслъыс хьэлъэр сшэча, езым ялъыс хьэлъэр сэ си цӏэкӏи яшэча. Сабийхэр цӏыкӏу-цӏыкӏу защӏэу, си нэхъыщӏэ цӏыкӏур илъэситӏрэ ныкъуэрэм иту къысхуэна. Фэ мы бжэм себакъуэу цӏыхуи нобэ мыр сиӏэкъым жоуэ сылъэӏуакъым. Си сабииблыр икӏи зыхуэзгъэныкъуа иӏэкъым сылэжьа, спӏа. Лэжьапӏитӏыр зэдэсхьу сылэжьа, совхозми сыкӏуэт, суткэкӏэ больницэм сылажьэт. Абы сыкъикӏыжти, занщӏэу мо бгыкӏэм сыувти, лэжьакӏуэ накӏуэу машинэм ситӏысхьэти, Абы сыкӏуэт, Хьэмтал жоуэ повар гуэрэ диӏэт Кӏэмрыгухэ яйуэ. Иджы абы щӏакхъуэ бзыгъитӏрэ зы шей банкэ цӏыкӏурэ къысхурикӏэт. Ари псапэу здихьа зоӏэ абы. Мис ар сщтэти, ар си гъуэмылу адэкӏэ лэжьапӏэм сикӏти, лэжьакӏуэ сыкӏуэт аргуэру. Хьэбэз больницэм. Хьэбэз больницэм сикӏти, скорэм дей сылэжьа пятнадцать леткӏэ. Адэ зиӏэм иримыгъэхъуапсэу ипӏащ, я лъи тригъэуващ нэрыбгибл, щӏалихрэ зы хъыджэбзрэ. Псори и нэ и псэми, нанэ иущэхукъым щӏалэхэм гулъытэ хэха зэрахуищӏыр. Атӏэ ахэр лъэпкъщ, ахэр къуэпсщ. Сыкъызэрыхъурэ нобэр къыздэсым сепӏ, тэмэм ӏэфӏ пхуемылъынрэ. Дыхэкӏами, си дей нокӏуэри махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу делъагъу. Дыкъыдохьэ дэри махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу. Дызэролъагъу, дызэролъытэ. Нанэ и щэн-хьэлкӏэ шыгъу пӏастэкӏэ лъэрыхьщ. Укъригъэблэгъэну, уригъэшхэну, уригъэфэну, уиутӏыпщыжыну. Ар зыхэмыӏэба тшхыкъым нобэр къыздэсым. Аращи, дыхуэарэзыщ. Зы илъэс дэкӏкъым гуэгушищэ, гуэгушитӏ имыӏэу. Къазыр ара, джэдыр ара, псори ара. И сабийхэр, и къуэрылъху цӏыкӏухэр, и пхъурылъху цӏыкӏухэр зы къэмынэ зы илъэс дэмыкӏыу егъэгуфӏэхэ. Фӏыуэ димыгъэлъэгъуа щыӏэкъым. Анэр анэщ щӏыжаӏэр аращи, анэ дыдэм хуэдэу тӏуащӏэу дипӏа, дилэжьа, дигъэхъуэпсакъым зэикӏи ди адэр щӏэх тщхьэщыкӏами. Сэ сцӏыху мыгъуэрэ, зи фӏы фӏэкӏа дигъэлъэгъуакъым зэикӏи. Зэикӏи мы адэ зиӏэу мы ди гъунэгъухэм сэ сцӏыхурэ мобы нэхъыфӏу яӏэ, мобы нэхъыфӏу яшх, мобы нэхъыфӏ щыӏи ящыгъ жэуэ дигъэхъуэпсакъым зэикӏи. Куэд щӏакъым жыгыщхьэм дэкӏуеяуэ щыпысар мыр. Апхуэдэу цӏыху жан, цӏыху лэжьыгъэ фӏыуэ зылъагъу цӏыхущи. Мы дунейм имыщӏэ щыӏэкъым. Хадэр ара, джэдыр ара, гуэгушыр ара. И быныр игъэхъуэпсакъым зэикӏ ипӏа. И быным и закъуэкъым. Жухэ я лъэныкъуэкӏи, нэгъуэщӏ и ӏыхьлы хэт дэнэ дэхухами, мыбы зэримышэлӏа щыӏэкъым, имыпӏа. Куэд ипӏа мыбы езым имей. Унагъуэ ӏуэхухэм нобэ къыздэсым зэрызыщимыдзейр Хъаджэт и гушхуапӏэщ. Тхьэшхуэм и тыгъэ лъапӏэуи ебж и лъэ зэрихьэу, и ӏуэху ӏыхьэ ищӏэжу къызэрекӏуэкӏым папщӏэ. Фи нэкӏэ фэзгъэлъагъункъэ жиӏэу къыхуеблэгъахэр унэм къыщӏешри, нэ фыгъуэ зытрамыгъаплъэ хадэмрэ и щӏэжьейхэмрэ хегъаплъэр. Хьэ, нанэ дыдей укъызатамэ, сэ усшэнтэм. Уэ пхуэдэ нанэ псоми къалъыхъуэ. Ай, дахэ дыдэ. Джэд пӏащэ цӏыкӏу хъуахэ псори. Пасэу къэпщэхуу къыщӏэкӏын ара? Махуэщӏ ӏэнэм къепщӏэкӏа ӏыхьлыхэмрэ хьэщӏэхэмрэ нанэ быдэу яжреӏэр, езым ипӏа гуэгушхэм къикӏа лы бэгъуам хэмыӏэбауэ зы цӏыху зэрыщӏимыгъэкӏынур. Зы хэмыту нобэризэр схурикъуну зы щхьэмахуэу. Сэ яжесӏа мыхэм фыхэмыхьэ, сэ зы ден сиӏэжыр, а зы деным сывгъэдэхэж, сылӏэмэ сэри. Къызэдэӏуакъым, мис мыпхуэдэу саӏэт. Лӏо адэкӏэ жысӏэжыныр. Ар сэркӏэ насыпщ. Насыпыр къыщожьэр унагъуэм и щхэпс адыгэ нанэхэм я деж. Ехъулӏащ ахэм я жьауэрэ я чэнджэщрэ щӏэту къэтэдж адыгэ щӏэблэр. Ещэр Муминат, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди нэтыныр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Самая большая ценность каждого народа – это язык. Но, несмотря на все усилия, теряются и язык, и традиции. Как сохранить? Есть решение. Самоучитель черкесского языка. Адыгэбзэ зызогъащӏэ. Приобрести вы можете, позвонив по номерам 8 918 225 46 20, 8 929 861 65 99. Хирургия катаракты. Любой сложности в клинике глазной хирургии доктора Крылова «Окулюсарт». Доваторцев 39А, 43 73 87. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одеяла, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Черкесск, Октябрьская, 321Б. Телефон 8 929 860 80 36. Стал поваром и купил квартиру. Стала юристом и купила машину. Стал механиком и открыл свое дело. Ставропольский кооперативный техникум. Выбирайте специальность и исполняйте свои мечты. Лазерная коррекция зрения. Только современные и безопасные технологии, проверенные опытом и временем в клинике высоких технологий микрохирургии глаза в городе Ессентуки. Лазерная коррекция зрения от 14 тысяч рублей. Продолжается активный набор добровольцев спецназ «Ахмат» для участия в специальной военной операции на территории Украины, ЛНР и ДНР. Более 16 тысяч бойцов, воспитанников легендарного российского университета спецназа проявили себя в зоне СВО, показав силу и мощь России. Всем добровольцам предоставляется самая лучшая и современная экипировка, приобретенная за счет средств РОВ имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Бойцы проживают в комфортабельных палатках с отоплением и кондиционерами, полноценное трехразовое питание и время для досуга. Во время прохождения подготовки с вами будут работать самые лучшие инструкторы РУС. Вы пройдете обучение по следующим направлениям. Тактическая подготовка, огневая подготовка, тактическая медицина, топография и ориентирование на местности, снайпинг, стрельба из гранатомета и по многим другим направлениям. Заключается официальный контракт с Министерством обороны Российской Федерации сроком на 4 месяца. Денежное довольствие от 200 тысяч рублей ежемесячно, без учета премий. Подъемный 100 тысяч рублей от РОВ имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Для записи в добровольцы вам необходимо позвонить по любому из трех номеров или же просто приехать в мэрию города Грозного, где вас встретят и доставят на главную российскую площадку по подготовке добровольческих сил. Сумма, затраченная на дорогу до Грозного, возмещается на месте. Спецназ «Ахмат» «Стань защитником Родины». Звони или пиши во всех известных мессенджерах по номерам 925 661 77 77, 925 319 77 77, 925 328 77 77. Ахмат Сила, Россия Мощь. Псэужамэ, мы махуэхэм и ныбжьыр илъэс блыщӏрэ тхурэ ирикъунут Къэрэшей-Шэрджэсым и зы усакӏуэ ӏэзэ, СССР-м и тхакӏуэхэм я зэгухьэныгъэм хэт, Абхъаз Республикэм Пщӏэрэ Щӏыхьрэ орденым и кавалер, абазэ усакӏуэ Мхъцы Чэрим. Абы и фэеплъ пшыхь щызэхэтащ Черкесск дэт филармонием и зэхуэсыпӏэ пэшым. Дыпсэу щӏыкӏэ дызэрывгъэлъагъу, дызэрывгъэлъытэ. А псалъэхэр зи творчествэм къыщызыгъэсэбэпа абазэ усакӏуэ къызэрымыкӏуэ Мхъцы Чэрим зи нэӏуасэу щытахэм яцӏыху ар абы и хьэл-щэн нэхъыщхьэхэр къызэщӏэзыубыдэу зэрыщытар. Абы тетт сыт щыгъуи. Аращ Мхъцы Чэрим фӏыкӏэ цӏыхум ягу къыщӏинар. Ар абазэ усыгъэм и вагъуэт, абазэбзэм и хъумапӏэт. Апхуэдэу щытынущ, ену апхуэдэу иджыри щытщ. И лъэужьыр ужьыхкъым, и усыгъэхэр псэущ. Усакӏуэр къыздэхъуари и сабиигъуэр здигъэкӏуари Кхъувы-Цӏыкӏу къуажэращ. Ауэ илъэс пщыкӏутӏ хъуа иужь Черкесск дэт областной интернатым щеджащ. Мис апщыгъуэ лъандэрэ дихьэхат усыгъэм и дунейм. Керимрэ сэрэ хыщӏэ тхурэ гъэм щӏэдзауэ интернатым зэдеджа, абы иужькӏэ Керим дзэм кӏуа, сэ Мэзкуу сыщеджа, Керим къыхэщӏыхьа Шэнкаухэ Абду дэ дызэдеджахэ, дызэгъусэу Керим дей дзэм щыщыӏэми дыкӏуахэ, итӏанэ литературэ институтым щӏыхьэри Мэзкууи дызэдэщыӏа. Абы иужькӏи куэдрэ дызэрылъагъуу, и усэхэм дедэӏуу, апхуэдэу куэдрэ дызэрыцӏыхуу, дызэрыгъэгушхуэу, дызэрыгъэгуфӏэу мы гъащӏэм дыхэта. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, и гъащӏэр илъэс тхущӏэ зырэ къигъэщӏар, ауэ Керим сэ Сэ си еплъыкӏэкӏэ, сэ си фӏэщу жызоӏэ, усакӏуэ уардэ. Ар абазэбзэкӏэ усэ куэд итха, урысыбзэкӏэ усэ куэд итха, и усэхэр нэгъуэщӏыбзэкӏэ зэрадзэкӏа. Сэ си щхьэкӏэ куэдрэ и усэхэм къысхуеджэурэ сыщӏэдэӏуурэ дыпсэуащи, Тхьэм абыкӏэ къимыгъэхъуапсэкӏэ, къуитӏрэ зы пщащэрэ иӏэхэщи, къуэрылъху пхъурылъхухэр иӏэщи, Тхьэм кӏэлъигъэпсэухэ. Мхъцы Чэрим и усыгъэр куэдрэ урыс классикхэм яйм ирагъэпщыт. Сыту жыпӏэмэ, абы и къалэмым къыщӏэкӏащ купщӏэ зиӏэ усэ лъэрыхьхэр, къыщӏэнащ литературэ щӏэин. Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ и министр Агырбэ Зураб и къэпсэлъэныгъэм щыжиӏащ Чэрим абазэ усыгъэм и пэрыту зэрыщытыр икӏи абы къигъэна лъэужьыр зэрымыкӏуэдынур, и усэхэр псэуху езыри лъэпкъым ягу зэрилъынур. Мхъцы Чэрим гъащӏэ мащӏэ къигъэщӏами, и ӏэдакъэщӏэкӏхэм и беягъэр абазэхэм я гушхуапӏэщ. Пшыхьым къыщыпсэлъахэм къызэрыхагъэщамкӏэ, псэужамэ, Чэрим лъэкӏынут и тхыгъэхэр дунейпсо литературэм нэсын. Алашара бэдаущ зэгухьэныгъэмрэ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал университетымрэ я хьэрычэткӏэ ирагъэкӏуэкӏ фэеплъ зэӏущӏэхэм япкъ иту зэхэтащ Мхъцы Чэрим и творчествэм ехьэлӏа щӏэныгъэ-практикэ конференц, усэ къеджэнымкӏэ зэпеуэ, пьесэ гъэлъэгъуэныгъэхэр. Мамхэгъ Беллэ, Ламкъуэ Альбинэ, Мыкуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам хэгъуэгум и къэрал библиотекэм деж щызэхэтащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ журналист, лъэпкъ газетым и редактор нэхъыщхьэ Абидокъуэ Люсанэ и махуэщӏ пшыхь. Къызэхуэсахэр кӏэщӏу ириплъэжащ журналистым, тхакӏуэм и творческэ гъуэгуанэм. Лъэпкъым псэ хьэлэлкӏэ хуэлажьэм сыт щыгъуи цӏыхугухэм увыпӏэ хэха щагъуэт. Абы и щыхьэт ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэм пэрытхэу къэрал библиотекэм и хэщӏапӏэм къызэхуэса цӏыхухэр. Дэтхэнэ зыми Абидокъуэ Люсанэ дикӏуат гупсысэ куукӏэ, ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ лъагэкӏэ псыхьа илъэсхэр. Лъэпкъ ӏуэхухэмкӏэ министрым и къуэдзэ Гусько Сергей и къэпсэлъэныгъэми къыхэщащ Люсанэ пэжагърэ ӏэзагърэ хэлъу и ӏэнатӏэм зэрыпэрытыр, абы мычэмуи ехъулӏэныгъи къызэрыпэкӏуэр. И лъэпкъыр фӏыщэу илъагъуу, ауэ лъэпкъ зэхэгъэжи имыщӏу журналистикэм пхиша и лъагъуэр бгъуфӏэ зыщӏари сыт хуэдэ ӏуэхугъуэри псэкӏэ зэригъэвыращ. Люсанэ мы махуэхэм и махуэщӏыр егъэлъапӏэри, сэри сэ си махуэщӏ хуэдэу къызолъытэ. Сыту жыпӏэмэ, зы псэрэ псэрэ зэрощӏэ жыхуиӏэм хуэдэу дэ тӏур гъащӏэм дызэригъэзауэ, зы гупсысэм, зы еплъыкӏэм дытету допсэу. Къызэрысщыхъумкӏэ, Люсанэ и хэлъхьэныгъэу лъэпкъым хуищӏэр, бзэр хъумэным, бзэм зегъэужьыным куэд дыдэ и уасэ. Нобэкӏэ ар апхуэдизу нэрылъагъуу щымытми, гъэхэр кӏуэуэ, къызэплъэкӏыжмэ щӏэблэм къагурыӏуэну, цӏыхум илэжьыр, цӏыхум илэжьыр зихуэдизу щытар. Люсанэ мис апхуэдэ цӏыху зэчиифӏэ, сыт и лъэныкъуэкӏи и гупсысэкӏэр, и ӏуэху бгъэдыхьэкӏэхэр апхуэдизымкӏэ и псэр хэлъу псоми щытщи, къыщӏехъулӏэри псори ара. Сэри си гуапэ и гъащӏэ гъуэгум лъагъуэ цӏыкӏу гуэрэ щызиӏэу сызэрыщытыр. Зэпсэлъэныгъэхэм куэду къыхэщащ Люсанэ республикэм и бэдаущ гъащӏэми хэлъхьэныгъэшхуэ зэрыхуищӏыр, пшыхьыр зыгъэхьэзыра Шэрджэс Дахэ нэхъ убгъуауэ къытеувыӏащ Абидокъуэ Люсанэ тхакӏуэ зэчиифӏэуи зыкъызэрызэкъуихам. Иужьрей илъэсхэм дунейм къытехьащ абы и тхылъхэу Намыгъэса макъамэ, Афган, ахэр тщыгъупщэ хъунукъым зи фӏэщыгъэцӏэхэр. Напэкӏуэцӏ къэс теухуащ ди лъэпкъэгъу зэчиифӏэхэм, ахэр зыпхрыкӏа хьэзабхэмрэ зэрахьа лӏыгъэмрэ. Республикэм и Тхакӏуэхэм я союзым къыбгъэдэкӏыу зэӏущӏэм хэтащ Хъубий Ислъам. Абы къыхигъэщащ Абидокъуэ Люсанэ Тхакӏуэхэм я союзым и адыгэ къудамэр и ӏэмыщӏэ зэрилъыр, пылъхьэншэуи и ӏуэхухэр зэрызэфӏихыр. Я зэгухьэныгъэм къыбгъэдэкӏыуи фӏыщӏэ тхылъи ӏэрылъхьэ хуищӏащ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением махуэхэм щыхьэщӏащ Зеикъуэ курыт еджапӏэм къикӏа еджакӏуэ гупыр. ӏэщӏагъэлъыхъуэ къежьа ныбжьыщӏэхэр зыхэта ӏуэхугъуэм кӏэщӏу дыхэплъэжынщ. Илъэс зыбжанэ хъуауэ еджапӏэхэм къыщыунэхужауэ йокӏуэкӏ ӏэщӏагъэ къыхэхыным сабийхэр здыхуаунэтӏ сыхьэтыпэхэр. А дерсхэм щызэхахахэр щӏагъэбыдыхьыжу щӏэблэщӏэм ирагъэлъагъу хэгъуэгум ит ӏуэхущӏапӏэхэм я лэжьэкӏэ гъэпсыкӏэр. Апхуэдэу Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением къеблэгъат еянэ, ебгъуанэ классхэм щеджэ цӏыкӏухэр. Телевидением и къекӏуэкӏыкӏам, и зэхэлъыкӏэ гъэпсыкӏэм убгъуауэ ахэр нэӏуасэ хуищӏащ лъэпкъ редакцэхэм я шеф-редактор Кушпэ Маринэ. Къыхигъэщащ хэгъуэгум и деж телевидениер илъэс пщӏищ хъуауэ зэрыщылажьэр, Къэрэшей-Шэрджэсым нэхъыбэу щыпсэу лъэпкъитхум я бзэкӏэ теленэтынхэр зэрекӏуэкӏыр. Еджакӏуэхэр яхуэзащ адыгэ редакцэм и лэжьакӏуэхэм, хъыбарыщӏэхэр цӏыхубэхэм хэзыхьэ дикторхэм. Фӏэгъэщӏэгъуэну сабийхэм я упщӏэхэм жэуап къаритащ республикэм и къэхъукъащӏэхэр урысыбзэкӏи къэрэшеибзэкӏи езыгъэкӏуэкӏ Джукаев Руслан. Ар ныбжьыщӏэхэм ядэгуэшащ езыри къуажэм къызэрыщыхъуамкӏэ, мы ӏэщӏагъэм хуемыджами фӏэгъэщӏэгъуэн хъууэ зригъэсауэ зэрырилажьэмкӏэ. Адэкӏэ гупым къызэхакӏухьащ телевидением и нэтынхэр здагъэхьэзыр студиехэр, диктор ӏэщӏагъэр къазэрехъулӏэри ягъэунэхуащ, сурэтхэр зытрахащ, оператор ӏэщӏагъэм и щэхухэми мащӏэу зыхагъэгъуэзащ. Сэ хуабжьу псори сигу ирихьащ, зэпысплъыхьащ икӏи гъэщӏэгъуэн куэди фиӏэхэщ. Умыцӏыхуауэ сыт къэпцӏыхуар телевидением епхауэ? Зэрытраххэр, зэрыжаӏэхэр, ведущэхэр къызэрыпсалъэхэр. Нтӏэ, мыбы ӏэщӏагъэ куэд епхауэ щытщ. Операторыр тезыхыр, режиссерыр къывжаӏахэм мис дывгъэгъэлъагъуэм, журналистыр. Зыгуэрым удихьэха, сэри мыпхуэдэу сыхъуамэ сыхъунт жэуэ? Ведущэхэр зэрыпсалъэр сигу ирихьа, ахэм ят упщӏэхэр, адэкӏэ-мыкӏэ жаӏэхэр, ахэр нэхъ хуабжьу сигу ирихьахэщ. Зэрысцӏыхумкӏэ, фи еджапӏэм де фэ фи медиа-центр фиӏэж. Сыт абдей къыщывгъэсэбэпхэр нобэрей зэманым ехъулӏэу? Мис мыхэр флъэгъуа нэужькӏэ сытым фхуигъэуша, сыт ффӏэгъэщӏэгъуэн хъуа? Дэ ди медиа-центрым де телефонкӏэ карт тыдох, ахэр псори видеохэр зэхыдогъэувэжхэ. Дэнэ мероприятие диӏэми, ахэр псори абдей къыщыдогъэлъагъуэхэ. Программэ гуэр ебгъэкӏуэкӏыфынут, нобэ узэплъахэм щыщу? Езгъэкӏуэкӏыфынут. Зеикъуэ курыт еджапӏэм и деж лъэпкъ программэ хэхам къыдэкӏуэу къыщызэрагъэпэщауэ щолажьэр медиакупсэ цӏыкӏу. Аращ сабийхэм телевидением къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэр нэхъри гъэщӏэгъуэн ящызыщӏыр. Нобэ ялъэгъуахэм иужькӏи я купсэм нэхъри зрагъэужьынуи я гум ираубыдащ. Къардэн Анзор къапщтэмэ, абы псом нэхъ гугъуу икӏи нэхъ гъэщӏэгъуэну къилъытащ режиссерым и ӏэнатӏэр. Видеороликхэм сыхэтщ, сценэм сытету къызогъэлъагъуэ, си бзэмкӏэ сопсэлъэж. Нэхъыбэу сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ уздихьэхыр нобэрей махуэм ехъулӏэу? Нобэ нэхъ сигу ирихьахэр режиссёрхэм я ролыра, ящӏэра псори, компьютеркӏэ мыст ящӏхэра программэхэр. Узэрыхъунур къыхэпхагъэххэ? Хьэуэ иджыри. Нтӏэ, нобэ плъэгъуахэм уигъэгупсыса тӏэкӏу? Тӏэкӏу сигъэгупсыса. Хэт ухъункӏи хъун-тӏэ? Может быть режиссёром. Ар нэхъ уигу ирихьарэ? Гугъу-тӏэ режиссёрым и ӏэщӏагъэр, журналистым и ӏэщӏагъэр, дикторым и ӏэщӏагъэр дауэ къыпщыхъурэ? Гугъущ, компьютерым укӏэрысыну псор зэбгъэзахуэу хьэлъэщ. Я нэкӏэ ялъэгъуа псом сабийхэм нэхъри кууэ къахузэӏуихащ телевидением и зэхэлъыкӏэмрэ абы пыщӏа ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэмрэ. Хэт ищӏэрэ, нобэрей махуэм иужькӏэ щӏэблэщӏэм къахэкӏынкӏи хъунщ ар гъащӏэ ӏэщӏагъэ зыхуэхъуни. Ещэр Муминат, Мыкъуэхэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэм и кӏуэцӏкӏэ текӏуэныгъитӏ зыӏэригъэхьэн лъэкӏащ Даур Аслъэн и цӏэр зэрихьэу Черкесск дэт гъуазджэмрэ щэнхабзэмрэкӏэ колледжым и еджакӏуэхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ. Тӏури зыхуэгъэзауэ щытари кинофильм кӏэщӏхэр къэгъэщӏынырат. Дриплъэжынщ ахэр текӏуэныгъэм хуэзыша лъагъуэм. Илъэситӏым нэблэгъауэ Урысейм и щӏэнхабзэмкӏэ министерствэм иутӏыпщауэ хэгъуэгухэм щолажьэр бгъэдыхьэкӏэ гъэщӏэгъуэнхэм я еджапӏэ жыхуиӏэ проектыр. Лъэныкъуитхукӏэ убгъуауэ Чырбыж Беллэ зи пашэ абы и зы къудамэ щолажьэр гъуазджэмрэ щӏэнхабзэмрэкӏэ колледжым и дежи. Абы ипкъ иту еджакӏуэхэм зыхагъэгъуазэр видео кӏэщӏхэр, сурэтхэр техыным, уэрэдхэр тхыным, макъхэм елэжьыным, монтаж щӏыным, графикэр къагъэсэбэпурэ теплъэгъуэхэр къэгъэщӏыным. Накъыгъэм екӏуэкӏа кинофестивалхэм жыджэру хэтащ колледжым и гуп къыхэхахэр, ехъулӏэныгъэхэри зыӏэрагъэхьащ. Сабийхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ дызэхуэсри и къэдгупсыса, ну, зэрытетхынур, сценарист, режиссёр, псоми ӏуэху гуэрэ иӏэт. Лэжьыгъэр унагъуэм и гъэм теухуауэ щытын хуейти, Тэтэрстаным щекӏуэкӏа фестивалым ирагъэхьат ӏыхьэ-ӏыхьэу Беслъэней къуажэм Зеленчук, Черкесск и деж щытраха теплъэгъуэхэр зэхэгъэувэжауэ Чырбыжхэ я унагъуэм теухуа фильм кӏэщӏыр. Дадэ Шахим Ленин и портретхэр итхыу щыта. Абы абы пэмыкӏыу мандолинэм еуа. Си анэ пшынэм икӏи фортепианом йоуэ, тӏэкӏуи уэрэди жеӏэ. Си дэлъху си шыпхъухэм Аслан диджей. Си шыпхъу нэхъыкӏэр сэ къыздолажьэ. Асланчики сэри къыздолажьэ школа креативных индустрийм. Аидэ, ну, барабани йоуэ икӏи графический дизайну преподавать дей ещӏ еджа. Ну, сэ пшынэ соуэ, пианинэми соуэ, гитарэми, ну, любой музыкальный инструмент къыхэпхмэ, сеуэфыну. Унагъуэм щӏэсхэр творчествэм пыщӏауэ, гъэщӏэгъуэн гуэрым зэрипхыу, адэм и чэнджэщхэр лӏыщӏыгъуэхэм къыкӏуэцӏрыкӏыу бынхэм яритыжыфу щытын хуейти, а псор къагъэлъэгъуэн яхузэфӏэкӏри, Кинобаза фестивалым и япэ увыпӏэри къыхуагъэфэщащ. Школа креативных индустрий, студия фото и видеопроизводства, камерэ зыкъом яӏэ. Абы пэмыкӏыу специальное оборудование световое икӏи, ну, зэрыпсалъэр тетхыным щхьэ звуковое оборудование, то есть школа креативных индустрий фильм триха тӏури. Кӏэщӏу абы иужь иту ныбжьыщӏэхэр хэтащ Налшык деж щызэхаша Кинокавказ фестивалым. Режиссер ныбжьыщӏэ Воеков Ильярэ Бачурин Евгенийрэ я пашэу зэлэжьа «Рулетка» социальнэ роликыр щӏалэгъуалэ фестивалым и лауреат хъуащ. Ар теухуауэ щытащ афияным зэрыдунейуэ зэрыубыду пэщӏэтын зэрыхуейм. Япэу зыхэта зэпеуэныгъэхэм къыпэкӏуа нагъыщэхэм еджакӏуэхэр игъэгушхуащ, псом хуэмыдэу ахэр щыгуфӏыкӏащ 1100 илъу Тэтэрстаным и Кинобаза фестивалым деж къыхуагъэфэща тхылъым. Абыи лъэкӏыныгъэ къаритынущ фильм зэрытрах ӏэмэпсымэхэм щыщ зы иджыри зыӏэрагъэхьэну. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ.